Чөл олоҕу тарҕатар үлэ кэскили кэрэһэлиир. Муома районугар полиция пууна оскуола үөрэнээччилэрин ортотугар арыгы содулун көрдөрөр уруһуй конкурсун тэрийдэ. Оҕолор куһаҕан дьаллыкка сыһыаннара араас буолла. Бу туһунан Кристина Кривошапкина сырдатар. Оҕолор уруһуйдарыгар табахтааһын, арыгылааһын ыарахан содула ойууламмыт. Күрэххэ барыта 129 оҕо кыттыбыт. 129 оҕоттон миэстэлэспиппиттэн олус үөрэбин. Өссө аны туох конкурстар ыыталларын наһаа сэргиэҕим, ону көхтөөхтүк кыттыа этибит. Өссө даҕаны элбэх оҕолор кытыннар диэн хайыыбын. Үчүгэй приистэринки хайыы. Убуппутугар наһаа үөрэбит. Айлана Варламова, үһүс класс, начальная школа, грамота, молодец, это кыттар была. Бастакы местен ылла Жирков Яша. Первое место Омская средняя школа. Чөл олоххо анаммыт уруһуй конкурсугар бастакыннан үлэлэрин Соболоох орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ ыыппыттар. Үлэлэрэ да дьоһун эбит. Всего участвовали 100, 129 учащихся, 6 из которых выиграли в данном конкурсе. Так, выигравшие дети получили почетные грамоты и награждены ценными подарками от отделения МВД по Момскому району. Быраабы араҥаччылыыр уорганнар бэйэлэринэн маннык тэрээһиннэри көҕүлүүллэрэ общественнай бэрээдэги тупсарыыга олук буолуо. Кристина Кривошапкина, Николай Слепцов, Саха телевидениетэ, Муома.